Mas òf ménos 60 mion Facebook, like nos page, asina i bo ta keda na altura di tur kos. Anto e artíkulo 73, siman pasá mi a lesa un pida di dje. Dus mas aki ratu lo mi share un pida mas ku boso. Nos a pasa riba e parti prinsipionan, e prinsipionan un te tres, anto e obligashonnan spesífiko. Ta ku gobièrnu di Hulanda tin e obligashon pa yuda pueblo di Kòrsou i su desaroyo polítiko, soshal i edukashonal, ademas pa protehá e pueblo di Kòrsou kontra abusonan anto kontra abusonan anto den tur esaki gobièrnu di Hulanda mester respetá kultura di Kòrsou. Promové gobernashon propio na Kòrsou ku e mira ku un dia pueblo di Kòrsou ta aspirá pa bira un pueblo soberano. Esaki ta pará den artíkulo shete di Konstitushon. Danki na Fundashon Kòrsou na Kaminda pa Libertat ku a translatá esaki, translate, ku nos por haña na Papiamentu tambe. Anto Sei ta bisa gobièrnu di Hulanda tin e obligashon pa sòru pa e pueblo di Kòrsou por biba na pas ku su bisiñanan, manera por ehèmpel Venezuela. Parti D ta bisa gobièrnu di Hulanda tin e obligashon pa stimulá medidanan ku ta generá desaroyonan konstruktivo tambe pa konstruktivo tambe e mester stimulá investigashonnan sientífiko anto stimulá Koperashonnan entre Kòrsou ku organisashonnan internashonal ku por yuda Kòrsou ku Kòrsou su desaroyonan sosial, ekonómiko i sientífiko. Por último, gobièrnu di Hulanda un biaha mas pa no. Por último, gobièrnu di Hulanda un biaha pa aña mester raportá tokante progresonan di puntonan A te ku D na 8 yu. Remy Manuela. Would you be so kind to assist me? Den local ku mi a kaba di lesa. Dabo por kibr'é na. Papiamentu plat pa tur hende por comprende kiko di para skirbi. Sí, e ta, e ta, e ta, e ta ya bastante simpel. Ora Nashonnan Uni a preskribí e reglanan, bo tabatin haña bo ku paisnan di kual ku tabata riba nan mes, di kual ku tabatin otro paisnan bou di nan, dus nan a kolonisá nan. Anto a bin ora ei paisnan por a skohe kiko nan ke, ku nan ta bai riba nan mes, nan ta bira soberano. Kiko ta soberano ei? Soberano ta nifiká ku bo ta un pais di kual ku bo bo grondwet ta abo ta disidí over di dje. Dus ningun otro pais no por no por bini bin disidí den bo grondwet. Dus bo bo dus ta algu ku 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 e no ta e no e no ta tolerabel pa pa ki motibu? Pa duna e paisnan e sufisiente espasio pa nan por ta stabil i para riba nan pia. Pero kiko bo ta ña bo? Bo ta ña bo tambe ku e paisnan di kual ku a bai keda bou di e pais madre, e pais ku a kolonis'é. Anto ora ei e artíkulo shete tres a subi mesa dikon? Pa por duna e paisnan un back up pa e pais kolonisadó no sigui ultrahá nan i logra nan metanan kolonial ku nan. Ta p'e motibu ei nan a stipulá e reglanan ei, di kual ku, oke, si bo ta bai kai bou di e reglanan ei, artíkulo shete tres, bo tin di kumpli ku e puntonan ei. Di kual ku ora nos mira te asta dia di awe, Hulanda a logra di bai pas Nashonnan Uní pa e asuntu ei, dus nan a duna Nashonnan Uní a duna Hulanda espasio pa nan no tin ki manda e relato di añ pa nan. Nan a eskluí nan di esei. Anto kiko Hulanda a hasi ora ei? Hulanda a kue esun punto ei i ke den práktika pa tur e sobranan di kual ku e tin ku kumpli kuné. Ora un ami ta representá pueblo. Djasabra nochi mi ta hasi un mi ta representá pueblo pa mi por komprendé. Pasobra pueblo tabata tin e oportunidat i espasio di por a lesa parti di e koho tabata beskikbaar pa nos a lesa. Korekto. Ma tuma mi tempu, segun mi e koe tabata shen 44 bladzijden. Male si. Pero, awoki, si mi subi riba site di Trabou pa Kòrsou lesa e artíkulo 103 aki, mi ta un poko konfundí. Pasobra si den artíkulo 103 tin para skibí esaki, anto ora e koho no ta klòp. Right? Mi tin di bisa ku ora bo mira e artíkulo shete tres, a mi e statüt ku hopi ta gaba, ku ora bo mir'el, tin kos ku no ta kuadra aden. Pero atrobe Hulanda a sòru di tene e islanan afó, hasiendo manera statüt ta e lei máksimo na mundu, korekto. Oh, nos a tene un stem ei. Ken tei ka nos a wei? Renox Calmes, felis anochi, kon bai ku bo? Felis anochi, felis anochi pa nos oyentenan, nos siguidónan riba nos plataformanan, revista ku Facebook i di tur un poko anto ku nos Instagram tambe. Naturalmente atraves di e radio aki, Radio New Song 96.5. Ya. Komo nos lider, mi sa ku bo ta hopi bezig, dus ta normal ku lo bo no por tei tur bia na tempu. Nos tabata tin e introdukshon Jonathan a bisa kon su siman a bai. Sí, sí, nos entende, nos entende, sí, nos entende, sí. Remy tambe a share ku nos, awor mi puntra abo, kiko tabata bo sabiduria kompará ku siman pasá na awe? Bon, e sabiduria ku mi tin awe kompará ku siman pasá ta ku Parlamento a reuní riba e preisnan ku ta subi. Mi a bin diferente informashon di otro pueblo sa ku a bin mas bisa na af CPS a bin mas dje e kon ta yama nan e trailernan. Un nòmber pa nan. Chasis. Chasis, si, a bin mas chasis. Eseinan sigur sigur. Tambe a bini, ami por bisa, bo ya, riba Feria di Centro si ta algu ku mi ta ok pa pueblo. Banda di esei tin mas a bini hecho ku e siman ku a pasa aki por a tende ku nos selekshonnan di di beisbòl a logra yega e parti mundial. Lamentablemente aki aya un dos no a bai masha bon, pero tòg e hecho ku nos Kòrsou su nòmber zona i afonan ta bon via diferente plataforma di media. De paso tòg nos ke manda kondolensia na famianan di e defuntunan di awe den tráfiko. Tur algu hopi hopi di lamentá. Ta bai dje forma ei, anto ban spera ku e esaki ta algu tòg ku maske tin pèrdida pero pa nos siña fo'i dje, algu pa nos evitá mas tantu posibel. Hende ta bin bisa bo bo dieta, bo dieta, tur eseinan pero shonnan tòg nos no a kohe otro punto di bista ku kosnan ku nos por hasi ku ta evitá ta yega einan. Nèt e siman di tráfiko sigur. Awor, Un pregunta, laat mi sa, den kasonan asina, Renox, nan sa tuma aktonan penal kontra e shofer ku deliberadamente ta kore duru, a pèrdè kòntròl i a okashoná aksidente ku morto? Ta diferente aspekto tin. Uno ta ku e persona wòrdu detené, si el a wòrdu detené el a wòrdu pone den libertat tambe awor, por sierto. Ke pa hende pensa kabes friu, no? Investigashon tin ku determiná kiko a pasa. Ta no sa kuantu testigu tin ku a mira e kore bèrdat. Un video bo mira ta bai ronda no bal ku wende den background dje video ta bisa ta kore masha duru no so bo sa ke fu dje fu dje Na e sla dje auto bo ta mira si ke ta ke ta un sla fuerte no toch no bo bisa bo di den investigashon e sla ke auto a risibi ta bo bisa i e ta kore duru pero ban pone ku ta algu a kibra ku a buta ku net e ultimo sekondo e auto ban pone ke no por a primi brek pasobra algu a primi algu a pasa un despe un desperfecto dje auto. Awor e ta bai na di dos, no ta bo ta scapa. Tin bia desperfecto ta pasobra abo no a sòru keur bo auto of abo no a sòru hasi e mantencion ke men e por bira dor do schuld. Men prome ku tur hende kore bisa e gai ta kore duro. E prome video ku a bai rond kasi na mes momento ku accidente a pasa e video a sali. Anto bo ta tene un hende background ta bisa ta kore duro, pero por ta no ta berdad. Bo comprende? Anto e otro banda tambe ku nos ta atende emisora e no ta bai na eso. Esunnan ku ta traha di kaminda, esunnan ta trahando mi ke pidi bosan, bosan tur ta tur a haña informashon, si bosan no bosan duna di trabou, haña asta presentashon di tur kos ku bosan mester hasi, kon bosan tin ku buta kegel, kon leu, pasobra mi ta mira diferente di bosan ta kohe kegel buta e distrai bo lomba. Kere mi, ora mi mira bay ta lat kaba. Anto mi a mira hopi di bosan ta usa e truck pa komo si fuera ku e truck ta dek bo lomba. Awe ke ta komproba ku e truck no ta dek bo. Bon, pasobra tampoko mi ta eens di forma ku bosan ta buta e truck na e kegelnan, pasobra ami ta kore bin dali den ku mi bishí mi tambe ta muri. Ta meter na leu ku tin ku buta e kegelnan ei, bo tin ku hasta sera un banda di kaya, bosan no tin mag di traha ora tin spitsvuur. Osea, no tin magistrado e weekend tampoco, pero mi ta spera cu awe ta tin un uitzondering, mi ta spera cu nan hañ'e, so si nan no hañ'e, seguro ta bay haci vervelen cu nan, si nan no ta tine, ke men tin un candidato di cos, exacto, anto, anto e situacion cu a pasa awe, ami a pasa reclame un par di bia pa colmo, mi no ta tende, ke men ora mi a mira cu a pasa, anto mi ta papia dje mes un sitio, den e siman aki ami a pasa y mi a reclama e coy, mi a reclama, ami ni mester reclama, mi sa cu un par dje nan a waarschuwing den e siman aki, Bueno, eso no a waarschuwing di otro instancianan di gobierno, no ta dje sitio aki, pero tin aña, men di shonnan, e cu tin do ban di medaya. Anto pa nos opera hopi Anto tempo si no? si hopi ta kore duro mes tambe, mi ke bisa si no ta hustifica si ke men di bo no mester kore duro, pero mi ta bisa si e tabata kore duro, por menos den mi trabou di polis, investigacion ta saca yin otro cu hopi bia ta loke hende kere na prome momento. Anto, pa hendenan ta kabes friu, nos ta orgániko, na di kuenti nos ke tene, so nos ta mira un media hulandes ta skibi kuenti e ta ta kamba ke no ta ta tin rabia riba verkeer regelsnan ku ku kiko kiko. No, no. Si, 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 mi a tende ku nos mira den un media hulandes ke men ta pasobra e ta makamba nos ta tende ku man duro òf tin mester haña rabia riba dje, laga investigashon determiná. Lokual ke tin ku determiná. Sí, sí, sí. Ok? Sí, pasobra e por ta kolo kla parse makamba, e por ta gai nan aki nan. Sí, sí. Anto por ta papia Mi ta mustra be, mi ta mustra be e koko mi mira den medio hulandes. No, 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 so so tipo na si na investigashon kaba. Remy a splika algo away um Renos. Bo kier a pinch in? Bon, mi kier a pinch in. Ma pinch in kaba. Djis pa nan sa ku ku paso loke Remy ta trese lanta Remy tira so. Loke Remy ta trese ku tiki kuidou. Sa ke a pasea a bebe remedio ei. Pero pero um loke Remy ke bisa mi ta bis'é den korti. Trabou pa Kòrsou a kue ko di dekolonisashon tene duru, anto ta nos a bai media ku nos sali. Bon, Remy a entregá un karta na minister presidente bon kla, nos a entregá karta pidiendo reunion na parlamento pa atendé esaki. Y un politico fake, y un politico fake, anto es un par cu expire tambe, cu men pueblo rechasa nan, a bira ta pe, purta pesha, purta, pusha perta, pusha perta tur caminda, si, pa haci como si fuera cu nan ta masha pro Tula, nan ta masha pro contra, contra decolo, pa decolonisa nos, cu tur e cosnan, statuut, etcetera, pero tin di nan ta politiconan cu ta sinta caba riba e stoel, Anto tin di nan ku ta kon, anto Bremi su pregunta ta, Nan ta mene di kurason? No, nan ta mene. Nan, ami si nan laga abri pa nos hende nan, nan no ta mene di kurason. Si no lo hasié masha Pasobra si no lo hasié tur e tempu nan ku nan ta sinta. Pero awor pasobra nan a mira ta ken a krusa e barera, pasobra yu a papia di ku un statito robes no. Yu a papia ku un statito robes. Bo por Kòrsou hasié, Bas Manuel a bin, Minister Decolonization, anto awor tur hende mira ku, ey, pero el a bai bon. E kuai akogida, a laga nos tambe pusha kuné, awor nos ta kontra. Ta bon ku mas hende papia di dje awor, pero ku nos a kaba di kore e risiko. Pero nan ta mene di kurason no, pueblo. Loke nan ke hasi ta dis usa tur kos ku nan pone na nan alkanse pa bo vota pa nan. Ora nan sinti nan ta bolbe desepshoná bo. Ke men bo ke bisa mi ku era nos ke men ku ta pa Si Hulanda bisa nan tuma tun sèn aki, nos ke bo traha pa nos, ban riba e rumbo di kolonisá i nan ta bai gewoon den Esei rumbo nasi atrobe. to, bo ta kòrda nan a tira ku di pasport, diciendo di un saki plaka ta bin dies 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 ke men di, sorry Sí, pero sí. ki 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 desensia bo tin, ki Sí. derecho bo tin di reklamá e ora i hende ku Sí. otro hende ku ta hasi kos Ke pa men ta bo semper. mes a sinta traha Rijkswet nan. Sí, korekto. Slotverklaring. Sí, bo ta konsehero den tur. Sí. O nan den cabo Anto bo den mira nan. o an bo mira nada, no wan den cabo den comishon pa konsehá ki tin ku wak ke men ta esei no tuma no tuma trabou ku persona malo. Pero di berdad tin par di hende no men wak kon nos no ta kere den nan. Ta bisa mi keda sinta. Esun ku a gusta esun ku no a gusta mi tin prinsipio. Anto mi tin dignidat na mi mes. Ta basta homo grandi pa mi laga hende sinta gaña mi ku fake den mi kara. Anto nan no ta mene di kurason. Our my name is speak Sometimes I'm going to play that. Renox, bo no ta kere ku un hende por por kambia? Kere ku un hende por um, ja. Difícil, oh. Di hopi difícil. Mi ke ta hopi sincero ku tur hende. Hey, nan ta bisa bo sa kadushi Berwin sa echa. No, wa, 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 no, wa, wa, bo sa, bo sa, mi ke ta hopi honesto ku tur hende. Tin par di hende fake tambe awaki, ku pa nan kambia, nan ta bisa bo nan a drenta iglesia. Awor ta nada malu. Por, mi, mi, mi ta nada kontra, pero den mi trabou di polis to, mi ta hopi hende bisa mi ta kambia. Ta papia mi tin atrakadó. Si atrakadó no bisa mi tin kambia mes. E bende di droga no ta bisa mi tin kambia. E bende droga awendia ta bisa droga mi ta bende, tur hende sa. Ta papia dje hendenan ku ta pretende di ta hende drechi ora bo detené nan, ta bisa bo nan tin kambia, no ta kambia. Bo ta topa nan menko. Bon, ora mi papia di di informashonnan ku nos trabou por ta disponé di dje di hendenan ku nòmber den komunidat ku supuestamente hende na drechi, ora bo mira nan hasi nan nan ora bo hasi investigashon riba nan ku bo topa nan kosnan sea médiko, nan kosnan personal, nan kosnan bankario bo ta sa ku nan bida no di bèrdat. Anto paso ami tur hende ku no ta bai den kos personal privá di hende den media sigur so trabou por so ta papia di dokumentashon ku nan pa pais esei nos ta atende. No nifiká si ku ami sa bo kos. Prome ku hende bin papia ku mi ku hende ta kambia ku hende bai hasi orashon ke orashon ta por hasta hende ta hasi orashon sabi bai hasi malu pasobra hende ta keda hende. No tuma mi na malu, pero ta pasobra hopi hende a bai tras di e tipo di kosnan aki, nan ta e kuchu den lomba. Esei a pasa Elmin Wiels tambe, el a kere ku hendenan lo kambia, el a kere ku hendenan lo, nan no ta otro tipo di hende. Anto ta kaba ku, anto ora despues di kos a bons bin riba bo, anto lo bo wak ta bo hendenan mei a traishona bo. Comment ta drenta aki, no papia malo di madrina si. Si la drenta. Un saludo, un saludo pa e ku madrina tur. Un saludo pa tur. Wak, ami, ami kiko ta, kiko ta ami su punto riba, riba henter e punto dekolonisashon artíkulo 73? E ta, e ta hopi simpel, wak. Ta algu pa shetenta i, laga mi konta, 76 aña ongeveer, bo kont'é, statuut bini awor aki, tin ku nos a pèrdè. Nos ta a pèrdè den Reino kerendo tras di statuut. Mientras tanto statuut a wòrdu usá gewoon pa skonde nos for di e mundu eifó pa Hulanda por sigui hasi lokual ku e ke. Awor fijn, awor nos a bin saka afó ku tende ki e por otro tien ku firma aya banda na Nashon Uní, di kual ku Hulanda ta bisa p'e hasi, pero pa nos el a skonde nan semper, nos nos a logra esa. Awo, úniko preokupashon ami tin, nos a hasi para un partido nobo, nos a hasi hopi esfuerso pa bai buska pa sa dikon pais ta asina aki, ke tu bai Ni maske ken sinta e kos ta keda bai atras, nos a bin logra desifrá ta kiko ta pasando. Dus awor ku a yega e momento ku nos por yuda pais sali for di e kos ku shetenta i piko ai pais ta den, bo ta ña bo ku par di hende ku nan mes tin pais kaminda pais ta aki, anto nan ta bin purba pusha e kos pa nan bai kar. Bo ta komprende kon peligroso e kos ei ta. Seis ocho aña sinkuenta i kuater. Korekto, korekto. Seis ocho, sesenta i Bas, ocho. dis permití mi, Abby, mi ta, mi ta, mi ta bai laga bo aki. Bai den historia. Bai den historia bek aya pa mi bin mustra hende kon sistematicamente, si. Aha. Pasobra hopi hende ta manera komo si fuera nan no sa kiko a pasa ku Kòrsou. Na aña diesshete noventa i un, ora West Indies a bai fayit, e koki ta na hulandes, p'esei mi tin vertale. Por ta si mi papia bo ta bin bei? No, pasobra mi tin eskibí Hulanda a bir, kaba nos a bira un èchte kolonia di Hulanda. Anto kuater aña despues e slavennan a bin den opstand. Wèn promé akinan tabata biba indjan. Anto e indjannan a wòrdu bendí na na Hispañola, ke mende ora Alfonso de Ojeda a diskubrí Kòrsou, el a diskubrí e indjannan El a aki riba. redescubrí Kòrsou. Redescubrí Kòrsou. El a yega kita tin hende ki awa. Klòp, klòp, klòp. Anto dus tabata tin indjan akinan, despues nan a bende e indjannan ku española, e makambanan a bin ku e slavennan, anto asina ei nos a keda produsí, prokreá, prokreá, produsí, produsí te tin hende ku a wòrdu asta verkracht, ora bo mira e hende e yu Kòrsou koló kabei òf whatever, no ta dubia ta den amor el a wòrdu el a wòrdu presenta. Dal bai. A bina 18, 15, no? I nan esklabitud a wòrdu abolí. Ja. 18, 15. Pero kita, ki, kita abolí? Abolí ke meni nan a stòp kuné, nan a kore ku abolí ta un palabra ku ta zona mahoso ke meni nan kore ke kon mahoso ei. Ok. Kiko a pasa? Na 18, 13 e británikonan tambe stòp ofisialmente. Na 18, 48 i nan e fransesnan a stòp. Tantu aña despues? Tantu aña. Anto Hulanda a stop na diesocho seis tres, kasi sinkuenta aña despues. Anto Merka stop diesocho seis sinku. Mi ta bin bek di kon a bisa Merka. Bo manera? Ofisialmente. Mi ta bin bek aki nan, wara mi. Mi ta bin bek aki nan. Wara, wara mi. No bai laga mi, Abby. No, wara. Na mi hak in, pasobra tin un stuk ku mi a lesa, anto esei ta e lokual ku ami ta haña frapante ku tur e kosnan ku ami ta buska riba ret, mi ta haña nan ku ta Makamba Hulanda a bai hasi onderzoek pa nan mes haña sa nan bèrdat. Anto Washington DC ta un handelsland, ke meni e ta den Merka, pero e ta ke meni e no ta un land, e ta un un pais ku bo ta hasi Negoshi, komersio. negoshi kuné. Abi, abi, mi ta bai kòrta bo, bai kòrta bo. Bo a bisa awor ei ku ta e hulandesnan mes a bai hasi No, nan nan ta hasiendo Wa, onderzoek sí, pasobra. sí, nan ta hasi nan onderzoek. Ami por bisa bo kiko kos ei ta abi. Nan ta trata di bin kuné dilanti pa formul'é nan e manera ku ta komuni nan den nan den nan den bista di den bista di mundu paso si un otro bin splika nan ta kiko e kos ta en bèrdat nan no tin kamin di pone nan kara asina simpel e ta. Awor ok bon i nan bo ta mira ku Dos aña promé ku Merka Hulanda stòp. Awor nos ta sigui bai. Despues nos ta yega na diesnuebe, no, nos ta yega na diesocho, no, no, seis tres, nos yega seis sinku, ok, bon. Nos ta bai, nos ta bai un tiki mas den futuro, nos ta bin un tiki mas. Despues, despues di esklabitut ke a pasa? Hopi esklabonan a bai traha na stat, den haf. Dikon nan a bai traha den haf? Pasobra makamba nan tabata maneha haf for di e tempu ei, pa bo mira kon e koe keda pasa bin te ainda. Fuchi tempu ei makamba tabata maneha haf, hopi di nan a bai nanan, hopi di nan a imigra bai tambe Europa ke kon ei, nan a bai Cuba, yen yen dje kon ei. Ke a pasa despues? Bo ta mira ku Nashonnan Uní a ser lantá na diesnuebe 45. Dies aña despues na diesnuebe 54 statuut a bini. Pero prome den e tussentijd di diesnuebe si, statuut a bini na diesnuebe 54. Den e e e e komishon di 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 Nashonnan Uní tin un meneer ku yama Willem Drees. Ta mesun meneer ku a zòrg pa un matansa na Indonesia. Bo comprende? Ku nan kier a buta, Pero nan kier a wak, buta wak. orde in in den Pero Indonesia. bo ta bisa, E ke ko disi, statuut e meneer ei ta tei. E meneer ei ta Presidente. representa Reino Uní. Ke disi, bo ta bisando mi e meneer ku a komete e masakre na Indonesia e tempu ei, e mes tabata den e komishon na Nashonnan Uní? Pa Reino Para Hulandes. statuut. Siento ku ayuda pa statuut. Ora no, ora no, ora e si tabata na na si, si, ora nan a kuminsá ku na 54, awor na seis tres, O segun un ora nan a traha un resolushon, e ta keda kambia, ta bin amandament, amandament. Na seis tres nan a kucha, despues di seis tres nan a kuminsá apliká tur e statutonan. Ta ora kiko el a mira? Epa, seis tres ta bini ke mendi pena 54 el a trèk pa Reino di Kòrsou, inkluso señor Da Costa Gomez den felis memoria, pa traha un statuto pasobra ya kaba el a mira kiko ta bai pasa. Ke men si bo mira wos ta bin bek na Merka ku dos aña ke men pa seis tres, pa diesocho seis tres, pa diesocho seis sinku nan a mira ku nan no por sigui ku sklabitut, nan a stòp na seis tres, tambe nan a mira ku na diesnuebe seis tres Nashonnan Uní a traha un kos ke men pa nos keda ku e grip, laga nos traha un statut na 54 promé ku seis tres yega ku nan kuminsá apliká. Ke si ora nan tabata sa ku e reglanan ta biniendo, dus e reglanan madre ku tur pais tin ke kumpli kuné, Nan a traha nan kosha e banda. Ke men einan bo ta mira ku strukturalmente e hulandes ta hasi su kos pa keda mantené e pos e poder riba e islanan, e outoridat. Anto awe kon e ka hasié? E ka hasié awe ku koho. Ta esei ta nan idea ke men einan bo por komprondé ku nunka mas hendenan ki no ke laga e pais aki bai. Awor nos a haña un remarke ta puntra status di koho. Exactamente, sí. Status di Coho. Actualmente, um, ja, man, mas así propaganda no paga, pero eh, el tr anto ku um, um, cons, anto esei nan, nan ta bezig preparando un copa coho e bai nechi nechi su último lugar. So, coge no gewoon en no por bira realidad. Mas sigur ku e mensahe ku parlamentonan a manda pa Hopi Kòrsou a yuda si tur e tres parlamento den e tres paisnan a a manda no retorno mas ainda despues di e reunion ku e miembronan di Komishon di Binnenlandse Zaken di Tweede Kamer ku ta tin siman pasá riba dieshete di ougùstus. Loke mi ke pa nos nan komprondé ta ku Bas Manuel E hendenan ku bo ta mira ta sali papia wak di dekolonisashon ku yen kosto. Abri bo san wowo, yonchi. Saimor, abri bo wowo. Pa for yama? Abigail Bulein, abri bo san wowo. Ta manda nan ta. Manda nan ta pa malu, pa brua e kos. Pa manda informashon robes. E informashon korekto ta kinan bo ta haña. Pero ta masha batimento di manta tin, no Renox? So wak no. No tur hende sa informashon. Si, si, si. No tur hende sa informashon. Esnan Ta ku no ta awor. interesá di unda nan a bini, Si. bo ta bisa bo, Stoi wak pasado, bo tin wak futuro. Bo no sa kita tin ei tras, kende di mes nan ta bati manta, nan ta komprendé. Ademas, nan ta kayente pa bula bai dilanti. Nos ta trankil, Yes, stap yes, pa yes. stap. A largo plaso nos ke konsientisá nan ke ta djai pa mañana. Pasobra ta den anshanan ta. Wak, no trabou pa kosnan di representashon den parlamento. Nan no. Pasobra nan ta den anshanan tantu. Nan ke bai bende un kor robes, grita un grito un ratu, konosé pueblo di Kòrsou. Mi ken ku a papia riba dieshete di augustus, pueblo lo grita p'e. Pero realidat ta ku nos ta dunando bo, nos ta ekipando bo ku informashon korekto, nos ta konsientisá bo pa bo komprondé ta kon kosnan a tuma lugá den pasado, pasobra bo mester kuminsá na sa bo pasado, bo mester pa bo kuminsá bira konsiente, bo mester rekonosé tambe, ora bo rekonosé ora bo por dal e stapnan pa bo kuminsá ban pa apliká e kosnan moderno ku ta wòrdu Kòrsou ya a bisa bo di diferente wet, diferente otro programa. Anto, anto un kon mas no, komo lo bisa wei no, ora nan a abolí esklabitut na Kòrsou, ora nan a abolí esklabitut na Kòrsou, e pensamentu tabata ta pa e e ownernan, ke men e e doño di e katibunan keda bon. Nan no ta wòrdu ku e katibunan, e doño, kada doño di katibu a haña alrededor di doshen florin pa kada katibu ku nan a laga nan libertat. Awor bosan por imaginá bosan doshen florin den e tempunan, tempunan ku nan ta pagaba ku un sèn, dies sèn, mei sèn, dos i mei sèn, kiko nan, sinku sèn. Ke men esei tabata e focus, pa e doño di e katibunan keda bon. Bo comprende? Um, Renox, awor mi ta tin discusión. A mi gusta discutir, pero discusión sano, un diálogo. Ku e persona aki ta bisa, kiko nos ta logra ku e lokual ku nos ta hasiendo awor? Nos ta keda papia, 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 papia. E persona, e persona ta hopi rabiá. Anto e ta bisa ku um, un 30 di mei, cual ami no ta apoyá, un 30 di mei ta mustra e hendenan kon rabiá nan ta. Nan a bisa, pero dikon bo tin kousa kos violento? Anto, si nos no papia, dikon nos no por sinta manera hende grandi, sinta papia en blas, en plas di guera, wak, hustu semper ta paga pa pekadó. Na momento ku nos bai bira emoshonal, violento, tin par hende ku lo muri, tin par hende ku lo pèrdè propiedat ku kos. Dikon ta einan nos tin ku bai? E persona bisa si, pasobra otro manera le no logra prome ku bo no ta tin ku a logra awoki no tin ku ta logra so dia abo bin sinta dia abo bin sinta komo presi minister di algu of of parlamentario of prime minister ken a bisa abo ku lo bo logra ta amo a bisa si no tin hendenan manera ami asina tur hende ta pensa manera abo ku ya tòg yun tin en logra dus pakiko le bai logra awoki Si no tin hende manera ami ku ta papia asina, kon un dia mi generashon ku ta bai bin so, ya, m'a haña yu, mi yu tambe tin gana di por ta yu di Dios. Kon nos generashonnan ta hasi haña un bida mihó? Pasobra si Tula no hasi lokual ku Tula a hasi, ami ni abo ni Yona ni Remy lo por ta sinta awoki aki. Ken a bisa Tula ku e lo logra? Of maske e muri e kos ku el a bringa pa e lo logra? Anto den nos himno Ken a tambe bisa? e ta bisa, Sí. Ken a bisa Robert Kennedy ku e lo logra ku skol muchanan pretu lo drenta skol blanku no drenta e mismo enseñansa? Ken a bisa Malcolm X ku e lo logra ku su lucha? Ken a bisa kon ta yama Martin Luther King ku e lo logra? Ken a bisa a Mandela ku despues di kai tantu tempu sera asina ki e lo logra? Ken a bisa ku aki na Kòrsou despues di 30 di mei lo logra ku ta paga tur hende igual? Mi por keda bisa un kantidat di kos tra'i otro ku dado momento ku e hende bisa ta akshon. Anto mi por komprondé ku hende nan a pèrdè speransa. Pero bo pèrdè fe. Fo'i elekshon mi ta bisando bo bo mester tin fe, bo mester tin fe. Anto ora ku algu bo ke algu, bo tin ku gewoon bai p'e. Den e kaso aki e formashon ku nan a duna nos aki na Kòrsou, investigashon ku Abigail a hasi, investigashon ku Yonchi nan tambe a hasi, Ku ta bon, universidat ta hasi investigashonnan aki, anto nos ta kohe nan over, pero no ta no ta kon nos tin gana di papia kos. Nos ta chupondé Sí, esaki awor sí, sí, awor aki banda bientu ta bin. A saka afó ku nunka a eduká nos nos yega kaminda nos ta, pero bo ta mira fe, sabiduria, e mundu nobo di teknologia a duna nos tur posibilidat ku nos tambe por emansipá komo pueblo. Anto esei ta yuda nos awe, ku nos a mira kuantu otro kos a yega. Ken a bisa Merka ku Rusia ku nan lo yega na na den espasio? Bo comprende ke men un kantidat di kos di historia dokumental nan si bo wak, kosnan wòrdu lográ. Ken a bisa ku awendia nos lo ta hasi uso di internet? Kiko mi ke bisa? Kiko mi ke bisa? Nos sa i asta nos tin tur dokumentashon pa nos yega kaminda nos ke yega. Pero lamentablemente, mi por bisa bo tur e plan si pa bo basha ma bo. Anto nos ta papia di un manera masha simpel. Nos ta papia di kosnan masha simpel ku mester wòrdu hasi. Awor, pueblo, si semper bo a vota pa e politiko ku a gaña bo, bo no por rabia asin. Ma den e programa ke mi a splika kon nos a vota ultimonan aki, ansi ku mi manda ki bon pia nos a tene duele vota p'e. Recondat no a primintí nada, un potret net sa saca bo deber bord tur hende a vota p'e. Ma como bo rabia cu nan taba vota pa nan to? Nan primintí bo nada. Tambien nos mester realistico si cu nos mes un rato, anto si tambe ta di trabou por so. No mester ta duro cu nos mes, si nos bay sinta aria así cu e macaco cu bo, na final di dia nos tambe ta gaña bo, si nos no ta haci. Nos bida lo ta poco pa duna nos pais. Luchando uní pa libertat, amor i komprenshon. Renox. Basta un bera. Remy Manuela, bo ta tin ku bisa ora ei? No, no, awor bo ta duna bo disertashon Sí, pero warda, tur. Renox, kuantu lei CBK a a Entregá? Entregá. Kuater. Kuantu a a subi mesa? Nan ta kanando nan kaminda ainda, warando rato. Sí, nos ta warao nan tur ainda. Anto ora nan kaba nos ta wak. Oh. Aña pasá nos entregá diesun, sinku a logra pasa, e seis otronan nos ta riba nan ketu bai. Kuantu lei parlamento a haña den total e aña aki? Tampoco di mi tin e lista. No, porque men ku mi, porque men ku otro partido nan a entregá. Ay, sí, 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 mi men. Niun no a entregá mas tantu man. Niun. Remy. Bon. Ki bo kere bisa? Un, un kos mi kere kòrda, kòrda mundu, un kos mi kere kòrda mundu, no? Kòrda ku Merka tabata kai bou di Inglatera. Ken a bisa nan awe ku si nan no a tuma e stapnan ku nan a tuma ei, nan lo ta un di e paisnan mas poderoso na mundu. E bo sa ta yama Dus, dus, pa nos tur ku nos no ta buska informashon. Pasobra e kos ku bo ta bisa ei, nos por buska e gou riba Google, anto bo ta haña skibi manera bo ta bisa. Abi, atrobe, antes informashon tabata difísil pa haña. Anke awor aki tin sierto informashon ta wòrdu skondí, pero awor aki tin muchu mas tantu informashon ku nos por yega na dje, ku por hasi nos hopi mas sabí di lokual nos tabata. Pero atrobe ora bo mira kon e sistema ta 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 krea espasio pa e mesun informashon ku bo por haña ei, pero ta krea otro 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 app òf otro kosnan di kual ku e hendenan di kual ku no tin e ku nan ta si nan ta bai hinka nan tempu den otro kos ya bana anto e fastball ta keda pasa nan rest di nan bida dje ki banda. Nan su kare bachin baile, sigui baila, sigui gosa. Korekto. No preocupa bo. E trein ta sigui kore. Pa e dikon mi ta puntra ora nos intro di e programa kiko tabata pasá ku dia di siman pasá pa awe. Pasobra nos ta traha semper adelantá. Ora nos bai kas, no ta asina ku nos ta bai chill anto djasabra mainta nos ta busca. No. Nos ta traha adelantá. Dus for di siman pasá mi a haña un stuk, anto ègt mi ke share ku boso. Dus nos tin telefòn. Ta p'esei mi a puntra si boso tin nos number di telefòn. Mi number ta un seis seis uno nuebe sero dos i Yona ta sinku binti ocho sero sero sinkuenta i ocho. I Renox ta sinku binti ocho kuarenta i ocho sinkuenta i ocho. Ah, sí, bisa nan. De mi ta sinku binti tres, nobenta i sinku, trinta i shete. Sinku binti tres, nobenta i sinku, trinta i shete. Esei ta number di Bas Manuela. Kòrda, kòrda kos ta pa kos di partido socia, so. Mi Nan koña. Nan bisa nan ta yabu sexy, nan bisa nan bo wowo ta bunita, nan No ma? No, nan wak, nan wak mi via, via e programa. Sí, sí, sí. Dus si bo tin remarke, pregunta, si bo ke haña E stuknan ku nos ta papia over di den programa, bo ke haña riba bo app, bo tin mag di manda nos bo mensahe anto nos ta share esei. Mi a wak un pida ku tabata tin un entrevista ku Dòkter Anders Karen Hamaker. E entrevista aki a wòrdu hasi dor di señora ora ku señora su nòmber. Anto ei riba e ta saka afó, e interviewer ta puntra kiko ta segun bo autonomia. Anto en bèrdat e parti di Merka ta wòrdu bisa ku Washington DC ta un parti di England, di Inglatera. Anto ku e e isla no ta un isla pero e ta un negoshi. Anto asina ei bo ta haña ku nan ta negoshá ku otro. Mesun kos awor ki e guera di Ucrania ku Rusia, it's about earth. E ta pa e kosnan ku tin riba Ucrania ku Rusia ke. Anto, keda. E guera, e guera, awe nos hay un, un oyente ta pidi nos papia den mic, no? E guera no ta mas bien pa logísticamente, logísticamente, logísticamente guera ta ku si Ukraina bira parti di NATO, Merka ta yega den balkon di Rusia. Ke mende anto esei no ke. Nan Ke a men sera mas se Rusia si, aden el a ore. sera Rusia den un kreñore. Bo a komprende? Anto esei ta e úniko entrada fásil ku tin. Bo a komprende? Ke mende guera anto, ma Rusia tambe tin tur e konai. Ke mende nan ta bai pa Pero na promé instante nan a sali bisa ku ta pa èrts. No, No, a gaña media, nos, no. media ta Ge- gaña bo trobe. Geopolítika, Bo komprende? koita. Geopolítika ta ta pa e legen di e lugá. Ke men si Ukraina bira parti di NATO, Bo por bisa Rusia ta perde su poder. Anto ta pa ki motibu NATO ta bisa ku e no ke Ucrania? No, NATO ke Ucrania. Rusia no ke pa Ucrania bira parti di NATO. Bo comprende? Dikon? Pasobra ora ei ta gewoon mi ta den un stap mi ta dal asina ki mi a yega den Rusia. Merka ta dal un stap yega den Rusia. E ta fácil, e ta fácil, e ta asina aki. Den nos bario, den nos bario, nos tin, nos tin nos hanchi kas, nos tin pari, Den mic, Bas, den mic. Nos tin mane un, un, un hanchi, un cul de sak, bo ta lora e den sali bek. Kiko bo ta baña bo kuné? Den nos por drenta, drenta den nos hanchi kas trankil, nos ta, nos ta, nos ta kontentu ku otro komo bisiñanan, pero djaya banda bo ta ña bo ku e bisiña ku ta pegá di bo ei, ta kue un chabalito fei den huki aya banda, fei un otro otro bario Un bario aya banda, mes. awo ta permiti e chabalito aya bin den bo hanchi kas pa kolmo waya waya ku bo kura kaminda bo sa e chabalito ei kanti bo tranke bo ta bai pèrdè kos òf ta bin problema. Anto kiko bo ta bai ña bo kuné ora ei? Abo ta bisa e bisiña ei tende ki ta pasa aki? Nos ta masha bon ku otro pero Kòrda e bo, no, kòrda bo ta pertenesé na mi. E chabalitu ei, e chabalitu ei, mi no ke mir'é serka di mi kurá. Pero kiko ta pasa? E chabalitu ta para djaya banda bisando ey tene ki wak ku bo ta hasi regla koe tòg pasobra ami tin ki bin ey banda Wara no no wara e Anto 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 bo tabata anto bo tabata parti di mi Korekto a korekto duna bo korekto bo parti bo bai riba bo ko awor cu bo ta permiti chabalitu cu ta mi enemigo pa años Korekto. bin drenta den mi Awor kura via di bo bo ta como den ta bai. Basa kita ma pret ku e chabalitu ta bisa bisiña bo wòri bo e gai imposibel nada mi ta yuda bo si asi ko awor ku a bira ko chabalitu a la tras Chabelito bo bia den. Chabelito mete djaleu aya. Si Merca a peta para djaleu aya laga Ucrania den problema. E ta laga mi corda riba Tom and Jerry. Ora ora cacho ora ora pushi pushi dam kue kue Jerry isa Jerry asina aki. E cacho ta dis rek su cabes asina aki. Jerry ta pone nechi E ta nechi pone pa. nechi nechi bek sin por hasi nada nada. Nada por hasi. Atrobe oyentenan geopolitico ta algo cu Keremi ta e koi ta move mundu anto si bo no ta master e koi un tiki bo ta bo no ta kompronde kiko ta move mundu. Awor ki benefisio esei tin pa Kòrsou? Bo sa ki ta e benefisionan ku esei tin pa Kòrsou? So nan ta por bisa no si inflashon, preis a subi, kiko a subi, kiko a subi bèrdat. Pero e parti positivo durante di pandemia, durante e guera aki, Gueranan den futuro mi tin sigur tambe, do gueranan den pasado. Nan sa ki benefisio tin pa Kòrsou? Ku nos ta keda un isla turístiko, nos ta vacation island. E men di wak, kiko ta pasa na rònt mundu i a banda i nan por bula bisa ka nos? Awor, un otro koma. Solo ta keda kima, awa, laman, sí, nos tin ku bende. Bo ta kòrda di e guera mundial Kòrsou tabata supply gasolin na na diferente Na aliadonan. na aliadonan, anto te nan a menasá di tira te nan hasi Kòrsou suku suku pa nan no tira bòm bula Shell ke men i nan Kòrsou por haña un echa wak nos por a subi preis di gasolin aki nan pasobra bo a komprendé? Si pero esaki mal agradisí nan ta. Anto esei Eksaktamente. tambe ta historia ku nos mester sa. Sí. Pasobra no ta promé bia ku nos ke mal agradisí ku nos. Venezuela tambe wak Despues ku a bin asuntu ku gobièrnu promé rekonosé Guaidó ku Yenko, ku nos a para huntu ku Merka ku tur eseinan, si tio Ruggie, ke a pasa? Nan laga nos desampará tòg sin petroleo, un bia nan manda un barku di petroleo Merka, despues nos keda sin petroleo, nos keda sin hende pa nos refineria, nan tin ku nes ku nos mes, pero nos no ta siña nos lès anto. Bo sa ku e kos a pasa den e tempunan ayá tambe, no? Ku ora ora e inglesnan a bin invadí Kòrsou pa take Kòrsou over, ta e katibunan a bati e inglesnan saka nan afó. Si no ora asina ki nos lo ta pertenese òf por ta asina ki no nos lo tin nos soberania total masha masha tempu. Awor. Nos lo ta kai bou di e e isla ingles. Dus e katibu mes ku bo a habu sa di dje, e mes a yuda bo Na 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 keda ku e pais. Aha. Anto djaya banda bo ta ña bo ku niun hende no ke, no sorry ku no bisa niun hende, tin hendenan ku hopi hende ku no ke realisa kiko ta pasando, ki i wega e kolonisadó a hunga ku nos pais VKC. te awe. VKC, kon bin VKC tei, tòg? Ta nos hendenan, ora e venezolanonan a drenta fòrti, a mata e gobernadó, tur eseinan, ta hendenan di pueblo a bringa sake na e fecha aki den tin nan VKC a origina. No, así tampoco me siña awe, bon. Na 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 djes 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 nuebe. Nos ta buske, nos ta buske punta ei riba riba nos site. Simplemente ta ta nos hendenan a lucha e biahi tambe. Anto bo kisa mi ku nos no ta kere den nos mes, pero e historianan ku nos ta papia aki Nan ta den skol. No. Nan ta yun kaminda. Ke men di e ora i hende nan ta keda pensa ku nos men un porno. Awe esei ta parti di e sistema ku ta sistematikamente atrobe, si sistematikamente atrobe e kolonisador ta zòrg pa tene pueblo bobo pa e no sa su kos. Awe e koko bo a bisa Remy, na Merka tambe e katibunan ku a yuda nan bringa kontra di e inglesnan tambe, nan a haña nan libertat. Esei tabata. So bo ta wak e pelikula The Patriot tambe bo por mira ideanan. Awor mende ke men esei ta un kos ku tabata pasa tambe antes ke men di anto tabata burgeroorlog kontra di militarnan di Merka no, di militarnan di Inglatera sorry. Asina ke hopi di katibu a logra di rekobra nan libertat. Biniendo bek riba e e e e e esun di skol, ku bo ta un onderzoek no no na na Universidat di Leiden a bisa e kos ei ku siste ku ku kon bisa konsientemente Hulanda no a siña nos nos historia. Lokual ku mama siña ku hende Lodewijk de Bertine, Lodewijk Koper, hende balaste tempu ei ku tur e konai konai ku no ta interesá mi pero ya bo tin ku siñ'é pa bo pasa e klas, pa bo plasa bo mavo, pa bo haña bo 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 sertifikado pa bo sigui go on. Esei ta un kos ku Trabou pa Kòrsou lo buta kuríkulo di storia di Kòrsou den skol. Anto nos tin material, hopi material pa asina nos konsientisá nos hendenan. Asina bo ta duna balor agregá na patriotismo. Anto hendenan ta mira di unda nan a bini, anto nan ta zòrg pa nunka, bini Merka, pa nunka mas nan no bai einan. Hulanda tambe ta tin guera kontra di Spaña, si mi no ta hera no un bia no. Ku Alemania tambe, anto nan a zòrg skibi nos historia pa nunka mas nan no bai einanan bek. Tres lucha nos tin, toch? Sí. Mi kier a puntra un otro kos, pero mi kier puntra abosnan tres, un pa un, di bosnan mes, for di bosan kurason, kiko, wat heeft het voor belang, kiko ta e interes di abosnan tres pa tur hende por sa historia, ta bini e pasado, kiko a pasa, kiko, wat is jouw belang om het openbaar te maken, kiko ta bo interes pa put'é abierto riba nos social media pa e hendenan por comprende di cada un di bosnan, di bosnan kurason. Yona. Bon, Abi, mi ta bisa e dicho ku ta bisa semper, si bo no konosé bo pasado, bo ta. Kon ta bisa bo ta bo ta kondená pa bib'é den bo futuro atrobe. Esei ta promé. Anto un hende ku konosé su historia no, e ta duna e ta e sa e ta duna un entidat, ah m'a bini djaki. Bo kome tin hende ku ta kana ku fam na hulandes no, pero ta pretu pretu kabei krus krus. Anto nan ta komprondé dikon nan a bini ku e fam ei. Tin hendenan ku tin terenonan masha masha grandi na Kòrsou. E terenonan ilegal poseé. Pasobra e terenonan ei ta posishon di un makamba, ku makamba yega ku e terenonan ei. Nan ta tin kuenta di gobièrnu. Ántes no tur kos ku bo hasi tabata in de naam van de koning van Nederland, van Oranje Nassau, bo tabata wòrdu sentensiá, bo tabata wòrdu opgehang, bo tabata wòrdu, ora nan sentensiá Tula no, Ta in de naam van de koning. Tur kos ku nan ta yega bafi e barko in de naam van de koning nan ta deklará ku esaki ta di di Hulanda. Ke men tur kos ku ta ta pasa ta pasa in de naam van de koning. Ke men ora nan kue terenonan no terenonan ilegal nan kue so niun ta tin makamba ta injan ta tin. Ke men e terenonan no tur ta tereno di Kòrsou nan ta ke men a pasa heredero pa heredero heredera hereda hereda yega binti awor. Bo a puntra abos nan tres, pero bo a bisa un kos awor ki ku ami ta puntra mi mes. E bountynan ku tin awendia aki, e bendinan no sa nan pasado. Kiko tin a bon? Kiko tin a bon? E wit van binnen, zwart van buiten. Por ehempel, duna un por ehempel pa nos, duna un por ehempel, un por ehempel, bo duna un por ehempel pa mi sa? Bon, bounty ta por come toch? No, no, un por ehempel, Oreo, Oreo, Oreo. Ta con chocolate di bounty ta, e ta chocolate pa por bani na blanco blanco. Pero kibo ke bisa anto abi? E nan ku ta ku ku ta sinti nan blanco. Ah, Un por ehempel, un por ehempel. Dus e nan ku ban bisa nan nan koló ta men koko di no aki, pero nan ta kere ku nan ta nan ta Nan ke pa Kòrsou bira gemeente. Pero pero atrobe atrobe atrobe. Nan ke pa Kòrsou bira gemeente. Atrobe for di e tempu ayá kiko kiko bo ta e e shon a hasi? E shon a privilegiá ekis katibunan. House negronan. Si, di kual ku e ambishon ta bira ora ei ku Bo ta haña ku pa motibu ku e ta mas privilegiá por ta e daña zwip, por ta e si tin mas komida den tayó. E tin mas zwip e otronan. Anto, anto kiko e ta kuminsá pensa ku ai i un dia lo e tambe yega na e nivel ei. Anto kiko bo ta baña bo kuné? E kos ei a keda pasa te asta awe. El a bira parti di nos DNA. Bo ta haña bo ku hendenan di nos koló ta keda ambishoná i keda kere den e blanku ongeacht kiko el a hasi kuné. Nan ta Trump supporter, nan ta bini Trump supporter. Te pa ku e ta kuminsá pensa ku ai i un dia e ta yega. N'e nivel dje makamba. Korekto. Anto ta p'esei yo riba mester sa bo pasado. Bo komprende Abby? Abby, ami por bisa asina aki. Dikon historia ta importante? Wak, Jonathan a splika un tiki awor aki, pero ta ora bo sa bo historia, bo por dirigí bo mes riba bo futuro. Si bo no tin bo historia, bo no sa, bo, bo no sa unda bo ta bai, pa motibu ku bo no tin, bo ta komprende kiko mi? Dus, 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 ta pa e motibu ei ami di mi kurason ke splika e kosnan na pueblo pa pueblo por haña un tiki mas di unda nos por yega. Paso tin un grupito ta ketu bai ta splikando bo ku esaki ta lo máksimo ku nos por a yega. Mientras tanto dje banda bo ta ña bo ku reglanan Nashonnan Uní ta pone ku bo tambe por tin e un stul eiden di kual por yuda disidí riba kambionan di mundu. Bon, pa mi e e pregunta ei, a mi splika, manera Yonchi a bisa basta mi a bisa, historia ta importante pa bo no ripití, historia ta importante pasobra bo ta krea konosementu, dor di krea konosementu naturalmente bo ta elevá, bo ta bo ta mehorá tur kos ku bo ta bai hasi. Ora bo ke mehorá tur loke bo ta hasi, semper bo ta bai investigá kiko a pasa, tòg? Mi ta sinti e palabra ku yentje bon tin nan dunga, mi ta hasi research. Nulmeting. Nulmeting, tòg? Un e palabra nan ta usa ta kon bo ta bai investigá? Estes ke makaku. Unda bo ta hasi investigashon semper, anto pa bo por sa kiko ta tin kaba, kiko no. Awèl, den mesun kos, ta historia bo ta buskando ora bo ta bai hasi investigashon, ora bo ta bai hasi research, ora bo ta bai wak nulmei, ta historia. Tòg bo ta bai koba saka ke men ta dikon e parti di mi mes. ku ta toka mi mes, mi no tin ku sabie. Ma kiko ta pasa? Ora bo buska esei pasa, naturalmente, manera bo a bisa hoy, bo ta konsientisá, konsientisá, bo ta kuminsá elevá bo bida, bo ta kuminsá kana bai dilanti, bo ta bisa, antes asina aki, anto ora ora otro bin bisa mi ku no, pero e koi un ta asina òf bo no mester, mi ta bis'é, tende shon, tende, tende, mi sa ken mi ta. Pasobra bo mester sa bo identidat, bo mester sa ken bo ta, bo mester sa fe unda bo a bini, ken mi hendenan ta. Anto ora bo sa tur esakinan kere mi, bo sa asta bo identidat. Pasobra tin hende ta kanda ku problema ku identidat awor. E no sa ki nan ta òf ken nan ta. Anto tur e kosnan ta parti di sa bo identidat fe unda bo ta bini ku tur esakinan. Anto pa mi trese bon kla dilanti no. E deskriminashon ku e abusu, e trata hende manera katibu ku ta tin e tempu ei, e tin awe tambe den nos komunidat. Anto, kiko nos ta hasi pa evit'é? Dor di laga hende sa nan historia. Dikon mi ta bisa den nos komunidat? Pasobra entre nos mes ku nos mes tambe nos ta deskriminá. Anto esei tampoko no ta bon. Entre nos mes ku nos mes tambe ku ta biba na Kòrsou aki ke men yu Kòrsou pa yu Kòrsou, yu Kòrsou pa otro nashonalidat, doño trabou pa trahadó, tambe tin diskriminashon. Tin asta diskriminashon ora bo ta sinta den konvoi ku den bus. Tin diskriminashon asta den skol. Tin diskriminashon asta den sierto iglesia. Tin diskriminashon asta den bario. Tin diskriminashon den timnan, timnan deportivo. Ke men di bo ta mira ku dor ku bo no sa bo pasado, nos ta kohe hasi diskriminashon, nos kier sa ku diskriminashon ta entre blanku ku pretu so. Tin diskriminashon den blanku ku blanku, tin diskriminashon den pretu ku pretu tambe. Anto nos mester para ketu ku mester hasi hende konsiente pa hende bi bi konosé nan historia, pa hende sa eigenlijk ki doló nos hendenan a pasa ku awe nos ta kinanan, anto ku tòg nos ta nota en bes di probechá, disfrutá di bida, di loke otronan a hasi, nos ta skohe entre nos aki pa diskriminá entre di otro, tenta otro so mi kèts ta mihó ku di bo, e mihó marka, òf esun ta den vip, den fiesta, si ta mi ta konta abo san ta hende kèns bo san ta, òf pasobra mi bira parlamentario mi ke sa tur sobre hende ta hende kèns, òf pasobra mi ta minister ta hende ku babi porta pa mi, pero si mañana bo ta minister mata bo mi tin ku babi bo porta di outo. Ma e tipo di kosnan ei tambe ku nos mester atendé. Anto pa nos atendé nan, Krea un nashon bai dilanti, elevá, e palabra elevá ku nos ta usando fo'i kampaña, fo'i elekshon pa bosan, ta pa bo komprondé ku mester atendé loke a tuma lugá den pasado ei. Pues ora mi tende tin hendenan di papia ku hende legumai papia ku hende tula, legumai papia ku hende katibu, tende mundu a konsistí un temporada di e parti ei. Anto mundu a sufri bo di e konsekuenshanan ei. Anto algu mas no pa mi ser e parti aki no, promé ku tur esnan ku ta kana kere so algu ta kòrda bo a puntra mi si mi ta kere ku hende ta kambia, anto mi a bisa bo un gran poko di ei. En todo kaso gobièrnu hulandes e makamba nan sinta aiden no ta kambia. Anto mi bai mustra bosan dikon. Bosan sa ku rònt mundu, lòs di tur e kos negativonan ku ta pasando awor aki, tin rekonosementu di diferente paisnan den Europa òf diferente paisnan na mundu na nan hendenan. Bosan sa kita un dje kosnan ku tambe ta tumando lugá, pasobra nos ta sera nos mente na Kòrsou aki so, no? Nos ta pleita ku otro na Kòrsou aki so, nos ta lubidá ku ta pasa na mundu eifó. Nan a siña nos tambe sera nos mente den reino so, Como si fuera cu Reino Hulandes no forma parti den mundo aki. Como si fuera cu Reino Hulandes ta riba Mars o Pluto e ta. Caminda tin henter un mundo aki nanan anto nan cera nos conscientemente cu yama indoctrina, domina. Nan indoctrina nos pa nos wak tur cos na Hulanda. Ta p'esey ora un cos pasa nos awe, boso anda bula bay Aruba, boso anda bula bay Boneiru, boso anda bula bay Sint Maarten, boso anda bay Venezuela, boso anda bay Colombia, boso anda bay Jamaica, boso anda bay Santo Domingo, no, tur hende ta bai Hulanda, pasobra ta konsientemente tende bo asina. Wèl, nan mi bisa bo sa un kos, den tur e paisnan ku awor aki a kuminsá entregá bèk artefaktonan ku ta ku ta pertenesé na e paisnan, por entre otro Afrika tambe, pasobra kiko a tuma lugá den pasado, e hendenan ei, entre otro Hulanda tabata Hòrta artefaktonan di e indjannan, hòrta artefakto di e tribunan di katibu. Bon, nan tabata hòrta nan bai kuné. Awor aki un dje partinan ku ta tumando lugá na mundu ta ku paisnan ta debolbiendo e kosnan bèk na e paisnan, pasobra via Nashon Uní nan a deklará ku ta ladronisia di propiedat di e pais. Anto bo sa sa den tur e paisnan. Nos tambe tin e koe haña bèk. Pero den tur e paisnan ku ta entregando, bo sa sa kua ta esun mas malu, mas lat, anto nan a kaba di siman pasá bati na su orea bis'é, Hey, komportá bo. Pero ta semper, Bo mi sa no sa splika kua? hoy. Pero Yonchi, bo sa sa kua? Bo sa sa Hulanda kua? no, mi no Hulanda splika hoy. no. Ke men den henter mundu Hulanda ta esun ke Nan a men di warda. mas Sí, malu den kumpli ke koe den sí, nan a le su orea. sí. Aki bo ta ñe, na bo radio New Pero, Song pe, 96.5, na bo di tur un poko, Bo ta ñe na bo entrevista ku bo ta ñe esaki na bo plataforma di trabou pa Kòrsou su Facebook i nos Instagram. Pero Lennox, e gobernante aktualnan tin wapa nan no bin duna nan algu mediokre, anto nan asept'é. Pasobra tene un minister bisa esun di enseñansa bisa ku wak pa e, e no ta bai mashá riba e sèn, ta e despensa kiko kiko ta bin Pero, pero. pero E por atrobe, yuda no, e sa mihó. e, e, wa atrobe, atrobe. Kiko, E tambe ta wak, víktima dje sistema, pero, no? pero, Mi ki, mi tin grandi rabia kuné, pero mi por. pero kiko mi ta lamentá, kiko mi ta lamentá? Um, ora e despensa ei, e ta mará na algu. Ei! E ta mará, un ta, un ta yega, bo ta Eduká yega, nos pueblo, wak, bas, un ta eduká. yega, wak, atrobe e E ta kimi mester despensa saka no, komunikado mesmo awa. e despensa no, un ta Basha, yega, bas, bo ta basha. yega asina aki gewoon, Kon e pueblo despensa bira bai? No. Atrobe, reglanan Nashonnan Uní a pone. Lei. Lei e ta ku bo tin ki kumpli kuné, sea bo ke òf laga, e Awo. despensa Ta ei, p'esei Rutte no ke pidi despensa. e Sí, e sí, despensa eh. ei, Kada ke ta bo mará. tin ki paga Awo, reparashon. porque bisa p'esei tin e pari aña ki Pero, gouden koets no sí, bini pero mas. wa, wa, Anto wa, un maniobra na no, bek no, no, Surinam. no, wak, e, e, wak, e gouden koets, kiko a pasa ku e gouden koets? E bai Surinam bek anto. No, ora nan a bai wak e e e kon ta bisa e e e e figuranan riba dje, Aha. kiko bin kiko bin resulta? Ku tin yen figura di abusonan di koi katibu, ke disir kosnan ku no Traha tin na mag oro. traha na oro. Dus nan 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 kon ta bisa nan masakre ku nan kosnan, Nan ta gosa nan. nan a hink'é den Nan arte, imprenta nan den den arte no. arte. Anto e kos ei a bin dilanti, anto p'e motibu nan di no, ora si nan por saka kouden goed, bin kuné A mi la tuma mas dò, despues. re aki nan smelte. Sí. Anto pe e Re meneer aki Willem nan. Drees tambe, si bo wak un héroe nashonal e ta di Hulanda. Sí, Nan pero, ta konsider'é un héroe. sí, pero, Héroe, un kriminal. Ta p'esei ora ora Wiels a hala e e Peter Stuyvesant di basha bou el a hasi bon bon. sí, pero atrobe, Hulanda funshoná asina ki semper. Tur e hendenan ku a logra buta nan logra nan meta òf nan ekonomia sigui funshoná. Aktonan kriminal. Krim, no, pero no ta importá ku ta ku ta ku ta riba akto kriminal, no ta importá. Si e hende ei a yuda nan, e hende ei ta bira un Pero pero héroe. bo sa ku nan no a kambia no. Te te ku aña entre aña 2017, 18, 19 te ku 2020, 43 bia ta tin miembronan sea di Tweede Kamer, Eerste Kamer of di gobierno ku ta den problema ku hustisia. Nan no a kambia, kaba e ta un ko normal no. Anto awor aki di di den aña 2020, 2021 te 2022, shete di nan. Pero ta un ko normal pa nan. E minister di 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 salú ku ta sinta awor aki, el a paga but, el a preferá di paga, si el ta tin problema ku mondkapje, to na Kòrsou nan sera kasino pa mondkapje. Aki nan nan ta tin fraude den mondkapje na Hulanda, el a preferá di paga but, anto pa investigashon no bai rònt te e hòmber ta sinta komo minister atrobe. Men bo ta mira, bo ta mira komo nan no a kambia, esei so mi ke ilustrá. Pero wak kon, wak kon, wak kon e manera di, wak kon e sistema di Hulanda ta funshoná no. Ke disi Hulanda bo ta bo ta bo ta bo ta kai den korupshon ku hasi pero nan tin e manera ku nan ta protehá nan hendenan ku e hende ei mes a te sintai. Si e baha mes ta bira direktor otro kaminda. Pero nos si bo ke masakrá delaste un yu di tera pa mustra kon malu nos hendenan ta. Menshoná nan nòmber nan den korte di seishen kilo. Korekto. Dus ta kosnan ku ora. Menshoná nan nòmber nan den kasonan di gèngnan, pero no pèrsiguí yu hende, bo tin un prueba. Pero pueblo no pèrdè speransa pasobra tur esnan aki ta riba lista di trabou pa Kòrsou di kual nos ta ban atendé ku tur i tur e asuntunan aki. Un saludo ta bai pa Maria Luisa Diana. Mi ta mira bo remarkenan. Danki i danki pa sostené. Sharon, het idee, kiko ta um, autonomie? Het idee om Só tem uma pergunta mais, só tem uma pergunta mais. Het idee om te kunnen losmaken van een staat die in een toenemende mate geen respect heeft voor burgerrechten, toont, toont en klinkt op het eerste gezicht, het, dat klinkt op het eerste gezicht aantrekkelijk. Maar wat het wel precies inhoudt in het volgende, in het onopvolgbaar en klinkt regelmatig bizar. Esei tabata un di e entrevistanan ku señora Elze van Hamelen a tene ku señora Karen Hamaker. E idea ta pa los bo mes for di un estado kada bes no tin respèt pa derechi humano. Kisas esei ta zona atraktivo, pero kiko esei ta enserá pa bo mes? Bo por sigui e entrevista aki na momento ku bo ta deseá, manda un di nos e request pa bo haña e tur lugar ku nos a papia over di dje awenochi. Mi number ta 6619902, di Renox ta 528 48 58, di Yora ta 528 00 58, anto di Remy bo sa 523 95 37. Ok. Nos tin un entretenimiento mas pa boso. Sí. E pre, no, e pregunta pa e oyente, amor. E pregunta ta. Meneer Filippini, Renos, cuando para cune? Bo bisa e bon Filippini? Si, ta Filippini, oh. Mi mente ta ta Filippini mes. Filippini mes, no? Mi mente ta ta bes draai un rato aki. Pieter Mai. Si, ta bisa, ta bisa bisa. Mi mente ta bes ta draai, ta Filippini mes, ta Filippini. Bon, na mi kuminsá na bisa ku investigashon ta bes ta wòrdu hasi dor di gobièrnu, no VVRP so, pero GMN tambe, parti marítimo, tur esei ta bes ta wòrdu hasi pa nan wak kon ta e mihó manera pa draai tur kos bèk, por lo menos ku ta di un manera ku ta hasi ménos daño tambe. Naturalmente tin e butnan ta bini. Naturalmente ke wòrdu entregá na Ministerio Públiko ke men di. Awa, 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 e awa di zwembad, mi ke bai muchu den ku e awa di zwembad di chlor ku a kibra bai den awa salu no. Nan ta hasi investigashon tambe kiko e chlor tin por hasi den e naturalesa dje awa esei ta. Basta chlor ta bai den awa salu i nan. Bon, naturalmente nan tin ku hasi, si nan ta hasiendo nos no sa. No mane semper ta ofrece trabou por Saudi cu manda carta anto pa nos wak. Renox, bo sa, den siman ariba ei un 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 oyente, fiel oyente di nos ta puntra nos, Bon, den tur bosan comunicadonan e ta tende señora Boleyn ta bisa carta ta bay, e ta tende ami ta bisa carta ta bay, Manuela ta bisa carta ta bay, con e proceso di haci pregunta na parlamento ta bay? Bon, e ta asina aki, mi ta hari pasobra ta Tami no, pero colega Osepa di coalicion mes a reclama su ministernan den par di carta di dje cu nan contesta. Bon, el a sali esaki esei den diferente medio di comunicacion, diferente corant tambe. E sistema di carta ta cu na segun articulo 96 di nos reglamento di ordu, miembronan di parlamento ta tin e ta parti nan trabou pa manda carta di pregunta na preside via di presidente di parlamento na cada minister. Kada minister ta obligá na kontestá e kartanan. Nan tin un mínimo di ocho siman pa kontestá e kartanan aki. Anto, un di esnan ku ta kumpli bon kuné ta e minister di ekonomia. Sobranan. Ekonomia, ah, oke, oke, oke. Si, e sobranan. Polis ta tambe, no? Polis, di polis lo bini, no? Si, korekto. E sobranan, un biramenti rònt, un skonde skonde. Pero mesun kos tambe parlamento ta tarda pa yama reunionnan di oposishon. Anto bo ta mira claramente cu ya, no tin, no tin direccion, no wak. No tin un structura pa atende cu. Si, ki miedo tin, ki miedo bo tin, ora bo sa unda bo ta bay, no bo ta sigur di bo mes, ki miedo bo tin di, di yama reunionnan di oposicion? Ki miedo bo tin di contesta cartanan? Ora bo sa unda bo ta bay, bo ta sigur di bo mes toch? Ora bo sali bo cas mainta bay traha, bo ta sigur di bo mes trabou bo ta bay toch? Tamben ki miedo bo tin cu ki otro autonan riba caya ta haci? Sera máquina na Haram. Sí, oyentenan, espero ku boso a gosa di e músika aki, pero ku boso a skucha e palabranan. So e palabranan meskos ku nos himno di Kòrsou, na momento ku bo, anto again, si boso ke e palabranan aki, djis manda nos un WhatsApp, nos ta mand'é pa boso. Ora ku bo skucha e palabranan aki en ora bo haña e letranan ku bo bai mee ku e muzik, bo ta komprendé e persona ku a skibi e muzik aki, kiko e letranan aki, kiko e tabata kier a mustra. Si bo bai bèk den historia tambe, bo wak kuantu kos e katibunan di ántes a pasa di i Tula, lo bo komprendé kada un letra di esaki. Awor, mi pregunta ta, Dikon Kòrsou no ta selebrá dia promé di yüli komo dia di abolishon sklabitut, pero sí e dia di Tula ku ta diesshete di ògùstùs, gran dia di revolushon ku tabata na diesnuebe, no, 1795 ku ta 227 aña pasá? Libertat nan no a haña, no a bini e dia ei, pero sí e konflikto di e manera aki tabata trata ku esklabonan e tempu ei a wòrdu atmirá pa e lokal ku nan a buta na e lokal ku nan a buta un paro na esaki. Segun Max Elstad, dosente di historia, hopi hende konsientemente ta skohe pa rekordá e dia di revolushon aki pasobra e dia promé di Juli ta un dia ku ta outoridatnan di e kolonia a disidí di introdusí e dia aki pa asina ei e katibunan a haña libertat. Pero e katibunan no a haña libertat, solamente e manera ku tabata trata nan a kuminsá a Kambia. a kambia te na diesocho seis tres ku Hulanda a stòp ofishalmente ku e sklabitut, ku ta 68 aña despues di 1895, awe 150 aña pasá. Dus, e pregunta ta, dikon Kòrsou no ta selebrá dia promé di yüli komo dia di abolishon di sklabitut? Bon, e ta simpel. Ta bon pa bo keda kòrda e lucha. E lucha Tula i Be. E dia ku Tula i Be a haña libertat, ora mes bo por kòrda esaki. Mi ta mi ta di akuerdo ku e desishon aki tambe. Sí, mi tambe. Pasobra pa nos kòrda e lucha. So, sin lucha no tin libertat. Sin lucha no tin bida. Dus, Renan, Korekto. e lokual ku e persona a puntra mi òf bisa mi òf remarká un ratu promé ku mi yega akinan, ku eigenlijk e tambe ta haña ku si nos keda papia, papia, papia so, nada no ta bin afó, sino nos tin ku lucha, nos tin ku lanta, meskos ku tur a revelashoná, nos tambe tin ku hasi esei. Pero nos, mi, mi ta di akuerdo ku nos mester lanta. So mi lo bira i bis'é ora, si yega un momento ku e pueblo aki tin ku lanta, so be it. E pueblo aki a lanta, e katibunan a lanta, yuda bringa kontra inglesnan, e tula a lanta bringa pa pa nos ta liber awe, bo tin 30 di mei diesnuebe seis nuebe. Nos hende a lanta bringa i lucha, bo tin prome ke se e parti kaminda e vega sei nan. E prome na lantamentu di vega sei pueblo kaminda mi tin nabo kuater bia kaba ki nanan ke pueblo ke a lanta i lucha. Anto e ultimo bia en bes di 24 di yüni 2020 en bes di gobierno usa nos fabor kontra Hulanda nan bai us'é kontra bati hendenan. Esei ta e generashon aktual a lanta. Anto mi ke bisa hende hopi stret. No ta existi un ora un pueblo lanta no tin destruccion etcetera. Mi no ta pro violencia, mi no ta pro, pero mi ke pa un hende mustra mi un video di un caminda cu ta tin lantamento di un pueblo anto no ta tin nada tur. E no existi. Anto bo ta lanta na Corsou bay destrui na Aruba, bo ta lanta na Corsou bay destrui na Hulanda, ke menta aki nan ta tuma lugar, ke menta no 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 brua cu nan, so ta pro violencia pero un por tin lantamentu Caminda pueblo ta rabiá. Ami no a mira un caminda ndo caminda nan a bai reuní na un plaza sinta hasi orashon of sinta canta himno sin. Sor bo lanta i canta himno anto hasi orashon i ta cu fe no. Ta pasobra bo ta para pa algo bon anto tin un abuso ta tuma lugar anto bo tin cu par'é. Anto bo a purba tur manera pasivo caba pa par'é no a para. Anto naturalmente ta cu lucha e ta logra. Wak atrobe atrobe ora bo ta hiba lucha Mientras tantu ku bo ta esun sintá riba e stul kaminda e kos ta kai na bo fabor, bo no ta wòri ku nada tòg. Ta esun ku Ta esun ku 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 no ta den su fabor ei, esei e tin ki imponé rèspèt òf e tin ki kohe rèspèt di un òf otro manera. Ta asina simpel e ta. Dus, e Pero ki ki mi kier a bisa abi? Wak, atrobe awe mi a kaba di skucha e muzik di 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 Tula Warda, trabou pa Kòrsou si no ta warda mas. No. Awor aki, awor aki ta ban nos ta ban e al out, asina simpel e ta. Tin sufisiente dokumento, sufisiente am Lei am na nos am fabor, basta. lei na nos fabor. Tin su dus ku ku nos gewoon ta kana e kaminda simpel simpel i logr'é. Dus nos no ta bai aseptá yun hende chantajeá nos i stroba nos tampoko. Awor nos ta kana e kaminda simpel simpel i logr'é pasobra nos por lesa i komprendé. Am esei ta asina ei, pero di aya banda tambe nos tin nos, kon ta bisa, nos tin nos background di korekto. Dus, dus nos, nos, nos atrobe e, e asunto aki, am, ta, un ta kuenti ku no Hulanda ta rabia. Hulanda tin mag di rabia, su koi rabia ta Nan funshoná. tapa e rabia. Nan tin mag, nan tin mag, Ordena pero rabo, esei no ta klaar. nifiká ku bo ta pará mi si. Ta asina simpel e ta. Bo Abby bo a bisa hoy na 17 25 no pero esclavitud a wordo aboli na oficialmente pa rond mundo el a aboli na 18 15 pero mescos cu nan traha tur documento tur resolucion e ta keda cambia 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 pasobra esun di Merca cu a yega 18 65 ta na e di 13 amandament amandament ta un cambio di un contract cambio di un resolucion E menina aki a ta cambia e coi ta na e djes e number 13, amendment number 13, na 1865, einan el a bira oficial cu ta totalmente, totalmente cu no ta existi di ningun forma. Ki cu e djestres rond. Abli? E djestres rond, si. So ta cada aña ke mira nan ta drecha un tiki, nan ta mira, no, nos a duna bo libertad, pero bo tin mas ki sali cas entre seis or pa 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 te te seis or minta pa te seis or djatardi. Como bo tur tur katibu ta riba kaya ta haña straf. Um, ke men nan ta duna bo libertad, nan a kuminsá parti asi duna libertad parti, pero nan a keda bringa bringa keda kambié kambié. Bo ta komprendé ta tin Merka ta tin kuenti hende pretu tin sinta te patras den bus. Bo a komprendé ke men tur e konan ke men nan a keda kambia e resolushonnan. No sa e historia ei Merka. Bo ta kere na Kòrsou den e temporada ei tambe tabata mesun kos? Tur ta No, traha. sí, tur, Sí. pasobra Merka tabata Pero esun ku tabata buta e reglanan no ke mini ta p'esei na seis sinku ora nan a mira mandamentnan ta bini na seis tres nan a mira epa no bo sa nos no por wanta koki mas laga nos disidí laga nan no bo mira kon sinbergwensa nan ta ta bo a komprende pasobra nan por a for británikonan Nan por a wak riba Francia. Bo a come pero nan nan a dicidi te wanta te na seis tres. Wak, p'esei, p'esei ami, ami, ami ke duna tur hende un tip, buska e, subi YouTube gewoon, subi YouTube. Si bo ke wak e via video, bo subi YouTube of si no bo ta buska wak ku tin buki di dje. Wak e lucha di Haiti. Wak e lucha di Haiti, e meneer Christian Louverture. Louverture a pone ku mundu a kana yega einan. Hopi hende no sa e koi. Ora bo wak e video ei, ora ami e video ei mi wak, e video a yuda mi komprondé hopi, hopi kos. Historia atrobe, historia atrobe. Awor pa ku bo ta papi, mañe parsialmente den geschiedenis di Europa, Kaminda ta tin un lucha entre e fransesnan, ku nan ta bisa bo fran, sí, militarnan franses ku katibunan di di ku tabata kai bo e franses. Te nan a bisa ku ku ta tin un anochi ku ku e katibunan mester haiti ta konosí pa vodu ku tur e e e e militarnan a a bira piedra ku por ta un mito. Anto asina e sobranan no kier a bringa, nan a kore bandoná. Mester ta den e buki di geschiedenis di skol, pero nan no a bin ku tur esunnan ku ta so tur e ku nan ku ta papi Kòrsou no, su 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 historia ora bon Kòrsou tabata de punt. Korekto, Ke men korekto, aki nan tabata korekto. tin e slaven trading mas grandi den Karibe ku djaki ta sali Djaki bai tabata bende, sigui bende, bai tur bende, kaminda. bende. Anto hopi hende no, hopi hende no sa esaki tampoko. Am, bo sa e katibunan ei ora nan tabata bin ku nan, aki nan, nan tabata obligá nan prokreá mas yu, Sí, sí, sí. di kual ku, ku, Ei. ke desir bo ta ña bo gewoon ku por Ei. taban bisa ku, Bo sa no, mas tene un historia tristu na Merka Pero ku te e palabra pero te hasta MF. awe, te hasta awe, hopi hende no sa. Awel, e palabra MF ei a Mother. bini, sí, MF ku ta na Merka, na Mother ingles. F. Mother F ei, ta pasobra tabata tin, ora nan tabata tin mene bestia, ku bo tin un bon bestia, un bon kabai, te ora bo tin un bon kachó di rasa, Bo ke pa su hendenan keda keda prokeá? E Tabata yu, laga e yu e ei yu tene ei relashon ku e mama. ku e Bou mama. di obligashon, bou di. Obligashon, kon pa laga? Anto, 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 Anto ta anto p'esei e esei palabra tin ei na Anansi. Kòrsou tambe, esei tin na Kòrsou awe tambe, ku te awe, por ehèmpel, e parti ei, am kaminda ku Tramenti yu bai laga. Korekto, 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 korekto. Nan tabata haciendo nada, ainda nada otro. E kosnan aki ta kosnan masha doloroso ku trese dilanti. Atrobe Anto nan para tin bon ki tin bin dilanti pa konsientisá e pueblo si. Awor wak, nos sigui konsientisá e pueblo otro siman. Otro siman, oyente, ke ta pendiente, nos ta hasi tur tipo di propaganda ku kos ta pasa. Otro siman, nos ta bai tin horario nobo. Nos ta bai tin horario nobo na e mesun radio aki, e mesun plataformanan ku nos ta usando, entrevista ku di tur un poko, nos nos Facebook di Trabou pa Kòrsou, nos Instagram. Nos ta bai schuif e horario mas dilanti, ta di seis di atardi. Pasobra ta bai tin bai desaroyo nobo. Keda pendiente, ta bai tin, nos ta bisa Trabou pa Kòrsou ta krese, nos ta sigui krese. Nos ta bai tin kosnan nobo ta bini, ta p'esei nos ta schuif horario kaminda ku práktikamente Trabou pa Kòrsou di un forma orgániko ta bai demostrá bo kon nos ta sigui krese. Pero sigur sigur nos tin ku pone énfasis awe ku bo ta skuchando otro siman nos kuminsá pone bo radio for banda di sinku ora bo ta kuminsá tune in na bo 96.5 pasobra un distrailombe ta bin Klabé, kaminda ku e programa Klabé ta bai sigui asi pa un otro un sitio, un otro manera. Nos tin ku bisa bo radio 96.5 tambe, bo radio New Song tambe inovando, moviendo padilanti, nos tin ku bisa un radio ku a bin ta krese sigur sigur. Anto ta huntu nos ta hasi atraves di radio aki pa bo. Nos ke ta duidelijk si ku e radio no ta responsabel pa nada di loke trabou por sou trese dilanti. E radio ta separá, ke manera e radio no ta responsabel pa nèt nèt nada. Nos ta diciendo e programa ta un programa orgániko, pagá, lòs for di radio, pero nos mester elogiá e radio si. Si ta un radio ku a bin ta demostrá ku ta krese sigur sigur, anto nos mester bisa ku su téknikonan, ku su hendenan, pues sigur sigur laga nos keda pendiente otro siman. Durante siman, mi ta kere durante programa na mainta, bo nos tur sa ku ta skucha programa di A a Z. Renos, Renos, para, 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 Renos, para, para, para. Um, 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 ke disi, trabou pa Kòrsou ta bes ta kresiendo. Si mi komprendé bo, ta kita kieta. Bueno, no, mi sa komprendé ami no. Kaya mes ta papia. Kaya ta papia? Ok, ok, ok. Ta kaya mes ta papia, bo komprendé? Ke men esei ta sigur nos por konta kuné otro Ke si siman. konobo, konobo. Si, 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 sigur, sigur. Yes, nos a yega na nos final. Sin cria rabia, nos no ta crece violencia. Mi por duna bosan algun tip, djis pa bosan haya un tiki sabor di kico Tula por a pasa aden. 12 Year Slave, ta pelicula cu bosan por wak. The Butler, tambe ta un pelicula cu bosan por wak. Freedom, tambe ta e pelicula cu bosan por wak. Tin un pelicula keme cu Desmond Blue Diamond of Black Diamond? Blood Diamond. Blood Diamond. Ah, pero bon pa nan wak tur historianan, Martin Luther King, tur Malcolm X, famia Kennedy, dikon pasobra bo ta haña hopi kos ei den nan ku den tur e pelikula ei, tur ta mará na otro no, tur ta mará na otro, bo ta komprondé muchu mas mihó kiko ta pasando riba e mundu aki. Macho, mi lubidé esun dje boto ku mi ta transportá e boto su nòmber. Oh ya. Mi lubidé. Hopi ku e sokete anto ora ku e tipo ta manda tira su nau ku kadena ta bai ku ah mai ku Ku e e lastu boto Matilda? E lastu boto ku e lastu kon ta bisa? No, Esei no. tambe sa la kla la ai ai no no No, no. kiko ta pasa e ora nan a abolí esklabitut tur e kosnan den den tur e kos ku nan a hasi ei e merikanonan maligno ku nan ta a tira nan lastu bia manera di kontrabanda pero no por a haña e evidensianan anto segun mi aña pasá nan a logra kuminsá haña sa unda e boto ta ku nan a haña un parti di e ròmp di e boto ku nan ta bezig hasiendo Si, eso onderzoek. nan tabata hasi kontrabanda bèrdat. Korekto. Toevallig ku tin mi tabata un dokumental, mi no tabata kohe mi, no kabi wak, se ta masha largu mes, diferente seri. Anto den nan, den e dokumental ei di rònt mundu, Afrika, ku tur eseinan, Brazil, Cuba, ku tur eseinan, Kòrsou tambe ta den. Kòrsou tambe, Kòrsou nan mester ta papia di den. Kòrsou ku won ke men abri Kòrsou mester ta den. Kòrsou, Aki nan tabata korekto. e punto prinsipal dje kos, no? Si, korekto. Kemeni oyentenan, awe nochi bo sa un programa kargá atrobe ku informashon, bo sa un programa edukativo, bo sa un programa kaminda ku bo sa haña sufisiente informashon kaminda ku atrobe nos ta hasi bo konsiente. Pa awe nochi nos oyente, esaki tabata tur kos di parti Jonathan Seymour alias Yonchi Berigonchi, ah Yonchi Bonchi no? Sí. Yonchi Bonchi, esaki tabata tur kos di parti di Remy Bas Manuela Mister Decolonization, nos tin tambe um, tabata tur kos di parti Abi, Abigail Boleyn, um, anto di parti mi mes persona Renos Calmas, tabata tur kos, tur kos bon di parti Trabou pa Kòrsou i gobernantenan orgániko. Bolo riba mes.